Dr Venant Rutunga uri kubanira mu Rwanda yiyongereye ku rutonde rukomeje kwaguka rw'ababuranyi bagaragaza ko batizeye cyangwa badateze guhabwa ubutabera mu Rwanda. Ibi yabigaragaje ubwo yavuga ko atazajurira kandi ko n'undi wese uzaburanishwa azakorerwa nk'ibyo n'abari gukorerwa. Ni amagambo yavuze kuri wa kabiri tariki ya 17 Kanama mwaka wa 2021. Muti byagenze biti? Mu magambo avunaguye reka tubihere mu mizi. Dr Venant Rutunga ni umunyarwanda wavukiye muri komini Gatonde ya Prefecture ya Ruhengeri mu mwaka wa 1999. Mu mwaka wa 1994 ubwo yari afite imyaka 50, Dr Venant Rutunga yari umuyobozi wa Centre Régional du Plateau Central mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubushakashatsi mu buhinzi, Institut Scientifique d'Agriculture Rwandaise izari Rubona ho muri komine Ruhashya ya Prefecture ya Butare. Uretse kuba umuyobozi muri izari Rubona, Dr Rutunga yari n'umwarimu muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda, Université Nationale du Rwanda ikibaho. Mu gihe cya Jenoside amaze kubona ko umutekano ari muke, yasabye ubuyobozi kumuha ababungabunga umutekano w'iki kigo cya leta, ahabwa abajandarume 10 bo kukibamo ngo hatazagira icyangizwa n'uwari we wese. Iki kigo cyaje guhungirwamo na bamwe mu bahigwaga, abajandarume babarasaho bicamo bamwe. Iki kikaba na kimwe mu byaha Dr Venant Rutunga aregwa ko yazanye abishi bo gutsemba abantu, mu gihe we avuga ko ibyo bakoze abo bajandarume ataye batumye ko babibazwa ku giti cyabo, kuko ubutumwa bari bafite bufatiye ku busabe bwe, yari misiyo yari izwi neza kandi isobanutse itarimo ubwicanyi. Dr Venant Rutunga wari warahungiye mu Buholandi aho yari umushakashatsi muri kaminuza, yagaruwe mu Rwanda ku itariki ya 26 Nyakanga mu Kakaro umwaka wa 2021. Ahita atabwa muri yombi n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha rumushyikiriza gereza nkuru ya Nyarugenge iri Mageragere ajya kuhafungirwa. Aho Mageragere niho aburana aturuka mu byo atemeranya n'urukiko no kuba afungiye muri gereza atarakatirwa kandi bitewe n'amategeko nacyo kirimo. Nyuma y'ibyumweru 2 yageze mu Rwanda tariki ya 12 Kanama mwaka wa 2021 nibwo Dr Rutunga yitabye urukiko bwa mbere abona kwifunga n'ifungurwa ry'agateganyo. Uyu munsi tariki ya 17 nibwo yasomewe. Byari byifashe bite mu rukiko? Rutunga w'imyaka 72 akurikiranwa ku byaha bya Jenoside cyane ubwicanyi bw'abari abakozi b'ikigo ca ISAR yatwara nk'umuyobozi abandi batutsi ngo biciwe muri ico kigo no mu micungararo yacu. Ivyo byaha arabihakana akavuga yuko apfunzwe hadakurikijwe amategeko. Iyi nkuru tuyibaze umugenzi wacu Yves Bucana ari Kigali. Umucamanza yatangaje ko hari impamvu zikomeye zituma Rutunga Venant akekwaho ibyaha byose uko ari 3 akurikiranyweho, bityo akaba agomba gufungwa iminsi 30 mbere yuko urubanza rwe rutangira nk'uko byari byasabwe n'ubushinjacyaha. Umwunganira yari yatanze inzitizi ko uwo yunganira afunze binyuranyije n'amategeko, ashingiye ko afungiye muri gereza ya Mageragere i Kigali kandi ataraburana urubanza kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo. Ibi nabyo urukiko rwabiteye utwatsi, ruvuga ko nk'uko ubushinjacyaha bwabisobanuye acumbikiwe muri kimwe mu byumba by'iyo gereza byiswe ko ari ibyumba bya VIP, nubwo ngo atari urukiko rwahamushyize, ariko ko bikubiye mu masezerano yasinywe hagati y'ibihugu by'u Rwanda n'Ubuholandi mbere yuko yoherezwa mu Rwanda, ngo ibyo byumba bikaba kandi byaragenzuwe bikanemezwa n'abagenzuzi mpuzamahanga. Rutunga Venant w'imyaka 72 y'amavuko yari mu rukiko we n'umwunganira ubwo urubanza rwasomwaga. Ibyaha aregwa ni 3 harimo icyaha cya Jenoside. Ubushinjacyaha bwasobanuye ko muri 1994 yagize uruhare mu bwicanyi bwa bamwe mu bari abakozi b'ikigo cya Izari, ndetse n'ubwicanyi bwakorewe abatutsi barenga 1000 biciwe ku musozi wa Gakera i Rubona. Icyo gihe niwe wayoboraga icyo kigo cya leta cy'ubushakashatsi mu by'ubuhinzi giherereye mu majyepfo y'u Rwanda. Yemera ko yatabaje uwari ukuriye intara ya Butare muri icyo gihe ngo amuha abajandarume 10 bo kurinda icyo kigo cya leta ngo kuko cyari cyatewe. Gusa asobanura ko nawe yababajwe nuko abo bajandarume batakoze inshingano zabo bakijandika mu bwicanyi, ariko ko atari we wabazwa iby'ubwo bwicanyi ngo kuko icyaha ari gatozi. Nyuma y'isomwa ry'urubanza namubajije niba agiye kujuririra icyo cyemezo. Mu ijwi rikarishye yagize ati sinzajurira kuko n'abandi bose niko bizabagendekera. Ese ubwo yabanishwaga mu minsi 5 ishize, ndavuga ku itariki 12 Kanama mwaka wa 2021, byari gifashe bite?
yaburanye iki? Mu Rwanda ubushinjacyaha bw'icyo gihugu busabira Venant Rutunga ukekwaho ibyaha bya jenoside gufungwa by'agateganyo mu gihe cy'ukwezi mbere y'uko urubanza rwe rutangira kuburanishwa mu mizi. Eric Bagiruwubusa yari mu rukiko. Iburanisha rya none ryiganjemo impaka zishingiye ku kumenya niba bwana Venant Rutunga afunzwe mu buryo bwubahirije amategeko n'inzitizi zazamuwe n'umunyamategeko Sophonice Baziga umwunganira. Bitandukanye n'abandi bafungwa baburana ku ngingo y'ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo, bwana Rutunga afungiwe muri gereza nkuru ya Nyarugenge aho gufungirwa muri kasho ya polisi n'uburinzi bwe, nubwo muri gereza kandi baramutwara muri bisi ya gereza itwara abafungwa. Umunyamategeko umwunganira yavuze ko kugeza ubu akurikije iby'amategeko ateganya bigaragara ko Rutunga afunzwe binyuranije n'amategeko. Yabwiye umucamanza mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ko amaze afungirwamo abakekwaho ibyaha yemezwa n'urukiko gusa. Uyu munyamategeko yibutsa ko uwo yunganira inkiko gacaca zamukatiye gufunga ubuzima bwe bwose adahari, ariko ko icyo cyemezo cyagombye kubanza guteshwa agaciro mbere yo kuburanishwa. Ibihabanye n'ibyo kumufungira muri gereza byaba igihe yaba ari kurangiza igihano. Uregwa yabwiye urukiko ko ibyo kuba yarakatiwe n'inkiko gacaca atabizi. Yavuze ko n'ubushinjacyaha bumurega butagaragaza urukiko gacaca rwamuburanishije adahari. Ubushinjacyaha busaba ko inzitizi zatanzwe n'uruhande rw'uregwa zateshwa agaciro kuko busanga nta shingiro zifite. Bwasobanuye ko Rutunga adafunzwe nk'abandi bafungwa muri gereza ya Nyarugenge. Buvuga ko ahubwo ubutabera buhamucumbikiye bishingiye ku masezerano igihugu cy'Ubuholande cyagiranye n'u Rwanda mbere yo kumwohereza. Bwasobanuye ko muri gereza ya Nyarugenge ari hamwe mu hari ibyumba byiza bicumbikirwamo abantu baba baturutse mu mahanga. Buravuga ko byose byakozwe indorerezi mpuzamahanga zibizi kandi ko zibikurikirana umunsi ku wundi. Ubushinjacyaha bwemeje ko urukiko nirurangiza gufata icyemezo kimufunga by'agateganyo azajyanwa muri gereza ya Muhanga nayo yakira imfungwa zo ku rwego mpuzamahanga. Bwasobanuriye urukiko ko icyemezo cya gacaca gifunga Rutunga kizasuzumwa kandi kigateshwa agaciro n'urukiko ruburanisha urubanza mu mizi. Maître Sebaziga avuga ko nta na rimwe amasezerano hagati y'ibihugu akuraho amategeko u Rwanda rugenderaho kuko ari ndemyagihugu. Ubushinjacyaha bugashimangira ko bumucumbikiye muri gereza kandi ko n'ikimenyimenya atarambara impuzankano y'iroza iranga abagororwa bafunzwe. Mu ishati y'ibara ryera, ikoboyi y'umukara n'amataratara mu maso, Rutunga yumvikanye imbere y'umucamanza avuga ko akigera muri gereza bashatse kumwambika umwenda w'iroza basanga ushaje, bamupima bavuga ko bagiye kumudodeshereza. Gusa akeka ko baje gutahura ko baba bakoze amakosa. Nyuma yo kumva izo mpaka ku mpande zombi, urukiko rwanzuye ko ruzazisuzumira hamwe n'urubanza rutegeka ko iburanisha rikomeza. Icyaha ku kindi, ubushinjacyaha burega Rutunga ko mu mpera z'ukwezi kwa 1994 ubwo yari umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cyari cy'ubushakashatsi mu by'ubuhinzi n'ubworozi Izari Rubona yagize uruhare mu mfu z'abatutsi bakoranaga n'abandi bahahungiye. Aregwa ko yatanze amabwiriza ku bahutu yakoreshaga bakica abatutsi bakoranaga muri Izari Rubona kandi ko bimwe mu bikoresho gakondo by'imihoro n'amasuka byakoreshwaga byavuye muri stock y'ikigo yarakuriye. Bumurega inama yakoreshaga muri icyo kigo zigamije kwica abatutsi. Ubushinjacyaha buramurega kandi ko yafashe imodoka y'ikigo ajya i Butare gusaba prefe inkunga y'abajandarume agamije ko bica abatutsi bari bahahungiye. Buramubaraho impfu z'abari hagati y'igihumbi n'ibihumbi 200. Ubushinjacyaha buvuga ko nawe ubwe yagaragaye yambaye imyenda y'interahamwe afite n'agafuni mu bitero byisha abatutsi. Ni ingingo isa niyatangaje Rutunga maze aho yari yicaye asoma dosiye y'ibirego ntiyabyihanganira kubita agatwenge mu rukiko. Umucamanza aramwitegereza. Bwanzura ubushinjacyaha bwavuze ko hari impamvu zikomeye zituma bumukekaho ibyaha, bukamusabira kuba afunzwe by'agateganyo mu gihe cy'ukwezi mbere y'uko urubanza rubutangira kuburanishwa mu mizi. Buravuga ko mu kumurekura ashobora kongera kwihisha ubutabera cyangwa akabangamira iperereza rikimukorwaho. Afashe ijambo uregwa nta byinshi yavuze ku byaha bamukurikiranyeho. Yikomye ubushinjacyaha ko mu kumurega hari ibintu bitandatu bwirengagiza. Ibyo birimo ko buvuga ko yakoze ibyaha ari mu ishyaka CDR ryari ryiganjemo abahezanguni mu gihe yo kuva muri 1991 kugeza 1994 atsemba ko nta shyaka rya politiki yabarizwagamo. Yemeza ko bwirengagiza ko yagiye gutabaza abajandarume ikigo cya Izari Rubona cyatiwe n'abagizi ba nabi. Ahakana ibyaregwa byose akavuga ko no mu manza zivuga ku byaha byabereye kuri Izari Rubona ntaho bigeze bamugarukaho mu babigizemo uruhare. Akibaza impamvu avuzweho nyuma y'imyaka 27 ishize ari uko agiranye ibibazo n'Abahorande bakamusubiza mu Rwanda. Umwunganira akavuga ko ubushinjacyaha bwirengagiza ko hari n'abatutsi Rutunga yahishe muri jenoside. Avuga ko nta muntu n'umwe mu bo Rutunga yakoresheje cyangwa yigishije wigeze avuga ko yagiriraga urwango abo mu bwoko bw'abatutsi. Uyu munyamategeko arasaba ko yunganira afungurwa by'agateganyo agakurikiranwa ari hanze. Avuga ko nta mpamvu zikomeye zatuma afungwa kandi ko adashobora gutoroka kuko nta n'impapuro z'inzira kigira. Ubushinjacyaha burega Rutunga ibyaha bya jenoside, ubufatanyacyaha ku cyaha cyo gukora jenoside n'icyaha cyo kurimbura nk'icyaha kibasiye inyoko muntu. Mu mpera z'ukwezi kwa 7 uyu mwaka nibwo yagejejwe mu Rwanda avuye mu gihugu cy'Ubuholande. Ni nimero ya 4 mu maze koherezwa n'icyo gihugu bakaza kuburanishirizwa mu Rwanda. Icyemezo cyo gufunga cyangwa gufungura by'agateganyo bwana Venant Rutunga kizamenyekana ku itariki ya 17 z'uku kwezi kwa 8. Rutunga Venant bigaragara ko akuze yaje mu rukiko yambaye imyenda isanzwe itari y'abafungwa ari kumwe n'umwunganizi we.
Mu rubanza umwunganizi we yabanje kuzamura inzitizi z'uko Venant Rutunga afunze binyuranyijwe n'amategeko ngo kuko afungiye muri gereza ya Mageragere kandi akiburana iby'ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo. Avuga ko itegeko risobanura ko nta muntu utangira kuburana ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo afungiye muri gereza. Ubushinjacyaha bwavuze ko Rutunga adafunze ahubwo acumbikiwe imageragere mu byumba byabugenewe bya VIP muri gereza kandi byagenzuwe n'indorerezi mpuzamahanga ngo bikaba binakubiye mu masezerano u Rwanda rwagiranye n'Ubuholandi mbere y'uko yoherezwa mu Rwanda. Ubushinjacyaha bwavuze ko Rutunga akurikiranyweho ibyaha bitatu birimo icyaha cya jenoside ngo muri 1994 yagize uruhare mu bwicanyi bwa bamwe mu bari abakozi b'ikigo cya Izari yayoboraga ndetse n'ubwicanyi bwakorewe abatutsi barenga 1000 biciwe ku musozi wa Gakera i Rubona. Rutunga w'imyaka 72 y'amavuko mu gihe cya jenoside yarakuriye icyo kigo cya leta cy'ubushakashatsi mu buhinzi giherereye mu majyepfo y'u Rwanda. Yanarezwe ko yayoboraga inama zigirwagamo imigambi yo kwica abatutsi no gusaba uwari prefe wa Butare abajandarume bakoze ubwicanyi muri Zari no hafi yayo. Mu kwiregura yavuze ko yiyambaje uwo mutegetsi akamuha abajandarume 10 bo kubungabunga umutekano w'icyo kigo cya leta yarakuriye. Yavuze ariko ko yababajwe n'uburyo abo bajandarume bitwaye kuko baje gukora ubwicanyi ku bakozi ba Izari n'abaturage. Gusa ngo ibyo siwe byakabazwa kuko icyaha ari gatozi. Ubushinjacyaha bwasabye ko afungwa iminsi 30 kugira ngo bukomeze iperereza kandi kumufunga bigafasha kutabangamira iperereza no kumurinda gutoroka. We n'umwunganira basaba ko arekurwa akaburana adafunze kuko atatoroka kandi ko nta mpapuro z'inzira afite zamujyana mu mahanga. Urukiko rwavuze ko ruzatanga umwanzuro kuri ubwo busabe ndetse no ku nzitizi ku munsi wo kuwa kabiri tariki 17 z'uku kwezi. Dr Venant Rutunga yunganiye mu mategeko na Maître Sophonie Sebaziga watangaje ko bagiye gutegura urubanza mu mizi. Ni urubanza ruzakomereza mu rugereko rw'urukiko rukuru ruburanisha ibyaha by'iterabwoba n'ibyaha mpuzamahanga byambukiranya imipaka rukorera mu karere ka Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda. Jewe ndi Ntwari John Williams.